Enw'r llyfr yma yw Weithiau rhywun. Weithiau rwy'n cwtio yn belen fach dyn, fel na all neb fy ngweld i fan hyn. Weithiau rwy'n neidio fel sioncyn i fyny, a glanio fel plwm i weld popeth yn crynu. Weithiau rwy'n sefyll ar bostyn a sgrechian, nid mod i'n flin, ond mae'n well gael o allan. Weithiau rwy'n martsio mewn cylch ar y traeth a syrthio'n chwil wirion heb deimlo fawr gwaith. Weithiau rwy'n sefyll fel coeden a gwylio pawb arall yn rhuthro'n wyllt wrth fynd heibio. Weithiau rwy'n hoffi tynnu wynebau ac esgus cystadlu mewn steddfod y stumiau. Weithiau rwy'n hoffi cael mwd ar fy nwylo a rwbio fy nghorff i gael blew sydd yn sgyleinio. Weithiau rwy'n rhedeg a fi sydd yn gyntaf, ond weithiau rwy'n rhedeg a fi sydd yn olaf. Ond ar ddiwedd y dydd, ar ôl gadael cyfeillion, gwnaf un peth pob tro sy'n lloni fy nghalon, rwy'n gwybod am fan sy'n glud a chysurus, a dyma fi'n cwtio yn belen fach hapus.